Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di hamu hahaangginami, borunami, bere ibebere, pinompar ni ompunta Raja Manalu, i ma na adong di Kota Batam on. Mauliate ma amang, mauliate ma inang, di siala denggan ni rohamu, uli ni basamu, i ma di na pasahathon angka hata na uli pasupasuan hami. Asa pinauli sagusagu binahen tu pinggan pasu, hinauli ni lagumu dongan tubunami, hahaangginami boru bere, Debata ma na mamasumasu. Emma tutu. Manogu nami tete. Songon i ma di hamu raja ni amangborunami. Gabe. Nami dohot ibotonami, keluarga besar marga Pasaribu. Gabe. I ma pamoruonnami. Tarlobi tu si ade dohot borungku. Di sadari on, nunga tung godang hata na uli hata na denggan, pasupasuan na pinasahat ni nasa hulahula dohot na marholong ni roha. Parhitean do i. Molo na pasauthon i Amanta Debata do. Martinangi ma Amanta Debata, dipasahaphon ma i, dipatulus ma sude, i ma sude pasupasuan ni nasa hulahula. Tarlobi na sinangkapan ni rohamuna, dipasahat Debata ma i di hamu si raja ni amangborunami. Sude angka hata na uli hata na denggan na pinasahat ni nasa hulahula, asa tingko inggiringgir bulung i ratarata, di sude hata pasu gabe pasu horas na pinasahat ni hulahula, asi roha ni Tuhanta, pasauthon ma tong Amanta Debata. Ampe ma di sabubumu, tuat di abaramu, jujung ma di simajujungmu. Emma tutu. Nuaeng pe pangkohonon ma panggabean parhorasan tu hamu si raja ni amangborunami. Asa turtu, turtu inna anduhur, tiotio hata ni lote. Di sude hata pasu gabe pasu horas na pinasahat ni hulahula, unang muba, unang muba. Emma tutu. Asa horbos tingko tanduk ma sisapang na ualu, parbutua mangalilit, parmata mangalualu. Di balian do manjampal, di bara di jabu do margalungalung. Di sude hata pasu gabe pasu horas na pinasahat ni sada hulahula, hot ma i gomgomon muna. Emma tutu.